Bankada opozisaun husu governu atu fó esplikasaun kle'an kona-ba mekanizmu subsídiu kombustivel ne'ebé governu introdús. Deputadu bankada Fretilin no PLP husu governu atu fó esplikasaun kle'an kona-ba mekanizmu subsídiu kombustivel ne'ebé governu prevee iha proposta lei orsamentu retifikativu. Deputadu sira hateten lia hirak ne'e iha debate espesialidade segunda semana ne'e. Kona-ba mekanizmu implementasaun subsídiu 42 milhões ne'e halo nu'usá? Porque subsídiu ne'e tenke oferese hotu ba sidadaun hotu ka, ou oferese de'it ba komunidade sira ne'ebé konsidera vulneravel? Ita presiza hetan esplikasaun di'ak para nune'e povu, públiku bele hatene subsídiu ne'e ninia mekanizmu implementasaun ne'e la'o halo nu'usá. Ba to'o munisípiu la'o halo nu'usá. Iha nivel kapitál la'o halo nu'usá. Tanba subsídiu ba públiku. Entaun presiza hetan esplikasaun kona-ba ida-ne'e. Enkuantu iha audiénsia públika husu ba señór ministru, señór ministru dehan fali ne'e bele servisu hamutuk ho polísia para atu bele kontrola, autoridade munisípiu sira para bele kontrola. Maibé mekanizmu ba implementasaun subsídiu ne'e la'o halo nu'usá? Ita ho subsídiu 42 milhões ne'e, ita-nia atribuisaun ka distribuisaun ba povu vulneravel sira atu bele hetan subsídiu ne'e, ita sei limita to'o presu hira? Ka ema sei tau iha presu limite másimu ida hanesan ita-boot sira hatuur iha dekretu-lei ne'ebé maka foin daudaun Konsellu Ministru aprova ona. Ita ne'e, ita ninia be presu kombustivel loloos ne'e ita atu hatuur an iha ne'ebé, depois de ita fó subsídiu ba kompañia sira ne'e? Ida seluk, sobre seguransa energética, ho ita-nia medidas ne'ebé ita tau 174,3 milhões de rezerva kombustivel ba 9 meses, ida-ne'e ita bele asegura ona. Mas depois ida-ne'e saida mak ita halo? Enkuantu osan ida-ne'e ita tau, sosa supply ba kombustivel, ita sei boleia hela sentru armazenamentu ne'ebé maka fasilidade ne'e husi kompañia privadu nian. Iha oitavu governu liubá halo ona site selection study ne'ebé maka Metinaro sai hanesan referénsia atu harii sentru armazenamentu ka petroleum import terminal. Agora, horibainhira ministru deklara dehan sei halo fali estudus foun ba objetivu hanesan iha Suai. Estudus acima de estudus. Bainhira mak estudus ne'e realiza no bainhira mak ita sei iha independénsia iha seguransa energétika iha futuru? Hatán ba kestaun ne'e, Primeiru-Ministru hateten, orsamentu ne'ebé governu prevee atu fó subsídiu bazeia ba demanda utilizasaun kombustivel kada tinan. Nune'e mós husu ba entidades hotu atu hato'o keixa ba autoridade relevante bainhira empreza ne'ebé manipula presu kombustivel. Previzaun ida, previzaun ida atu selu kompañia sira ne'ebé fa'an daudaun. Tanba ne'e mós iha kontrole presu ne'ebé fó tiha ona iha dekretu-lei ne'e, sei tuir, sé de'it maka sosa liu valór ne'ebé ami tau ne'e, ba kesar, kesar polísia, kesar hodi ita aplika sansaun ruma ba kompañia sira-ne'e. Ne'ebé kompara ho situasaun intervensaun do Estadu iha Indonézia, Malázia, Brunei, apalagi, amalagi, ne'e. Komparasaun ne'ebé di'ak tanba iha primeiru dia, husi kedas ita-boot sira dehan katak funu ne'e dook atu mate, untuk apa kita hanoin fali ba krize ida ke la mosu ida, krize boot liu mak ita iha ne'e ne'e, governu halo funu hasoru povu, buat sira-ne'e hotu ne'ebé 42 milhões ne'e previzaun ida para, previzaun tuir konsumu anuál ne'ebé hetan husi relatóriu sira, husi Ministériu de Petróleo e Recursos Minerais, hetan tiha ona ne'e mak halo kálkulu sira-ne'e hotu. La'ós atu fahe hanesan fahe sesta bázika sira. Antes ne'e, governu aprova ona dekretu-lei ne'ebé estabelese medidas temporária hodi utiliza folin kombustivel no garante seguransa ba sira-nia fornesimentu iha Timor-Leste. Diploma ne'e define limite másimu ba folin ne'ebé fa'an ba konsumidór hodi fiksa valór $1 sentavus 50 kada litru ba gazolina, $1 sentavus 65 kada litru ba gazoleu, kombustivel aviasaun nian $2 sentavus 50 kada litru, no gás petrolíferu líkidu $4 resin kada kilograma. Atu garante limite sira-ne'e, importadór sira ba oin tenke aprezenta kustu importasaun loloos ne'ebé sai hanesan baze hodi kalkula subsídiu ne'ebé Estadu sei fó, ne'ebé finansia husi Orsamentu Jerál Estadu. Tuir proposta lei orsamentu retifikativu ba estabiliza folin kombustivel no proteje kbiit sosa nian liuhusi programa subsídiu kombustivel, governu prevee millaun 42, inklui apoiu ba públiku, setór saúde, ba ambulánsia no tratór ba munisípiu sira. Ekipa kobertura, GMN.